Dans quelques jours, mon anniv. Et pas n'importe lequel, le 63e. Les 45 premières années, je les ai passées à me battre et me débattre avec moi-même, à creuser comme un porc parmi des eaux pourries afin de déterrer un sens qui m'échappait encore et encore. Année après année biturée, je nettoyais mon 357 Magnum en me demandant pourquoi continuer comme ça. C'est absurde, et ça fait mal. Et la réponse claquait, t'as raison, fais chier. Voilà où j'en étais, plus rien à perdre, sauf ma vie. Puis, je me suis mis à écrire, et ce monde couleur de merde est devenu rose bonbon. Mon cœur a été cassé, puis il a guéri, et encore cassé. Et moi, sans cesse, pendant ce temps-là, je le dégageais, le désengorgeais, pour enfin devenir un véritable être humain vivant. Non, vraiment, sans déconner. Et toi, la grosse lune en forme de soucoupe, fais gaffe à ces étoiles de seconde catégorie qui batifolent à travers ton ciel dans leur mule fluo bon marché, en s'efforçant d'attirer l'œil inexercé du premier astronome venu. Elles sont jalouses, grosse lune, magnétisées par la magie que tu dégages. Personne ne doit l'oublier. Dans le concert de l'immensité, ta face mal débarbouillée est la preuve matérielle que tout ce qu'on peut voir, entendre, toucher, goûter et embrasser et repousser, tout, loin d'en être isolé, grosse lune, est relié à ton amour. Sedona by Night, c'est un noir planétarium pour les amateurs d'étoiles. Chaque fois que je plonge le regard sous la belle robe du firmament, chaque fois mon cœur s'apaise et il se ressaisit. Et je recommence à entrevoir à quel point ce serait ridicule de ma part et insensé immensément de faire le moindre projet, quel qu'il soit. Quelquefois, pour moi, à la frontière entre réalité et insanité, il y a ma plume. Et cette évidence qu'une passion intègre impose d'en finir avec les mensonges et les compromis. Si mon instinct me dicte de dire quelque chose, il faut que je le crache, même si c'est du feu, dans la gueule de Dieu, et que j'accepte ensuite toutes les conséquences. C'est un acte terroriste, le silence du poète. Sa plume enlève le poison des blessures de ce monde et fournit soutien et consolation, afin que soit dit ce qui est souvent l'indicible.